Hello, viewers. Hi, hello. Aji apni khan ke moi jun YouTube tu kinaka shuru kurise, YouTube banabole kinaka shuru kurise, etu la kotha tu koi dibo koa nisna, etu kobole ahi kena ase. Etia apni khan logote moi jun partnership ase, etu YouTube tu PKM Naga tu. To apni khan ke etu YouTube tu kina start hoise aro kina khuli ne start hoise, etu apni khan ke etu share kuribole mon ase, etu para aha ase. Etia first te moi tai ke hudibo. First tu hoile mane tai para video ekta banai na thakise. To etu la video tu ki ase etu tai para kobo. To bishi etu tai para banai na video thakise. To etu video tu naharabo karne aro moi YouTube te halise. To YouTube para etu time te to hoile poisa enaka kamai ase, nohoile poisa enaka earn kuri, etu eku najane etu. Aro apni khan para janibo, moi jun la link te jai na saise koile janibo apni khan, kiman sal te join kura ase moi jun. Kiman sal jai kene bi aro poisa to earn kura nai. Etu apni khan para hosa ase, YouTube khula to sosta nohoi to, etia apni khan bhabna kuribo. To morom para share kuribi dibi aro skip nokuri na sai dibi. Aro kitiaba advertise ahibo, etu morom para etu nakati na sai dibi. Apni khan laga motab tu moi jun ke etu ase koina etu koi di ase. To first video tu tai ki laga plan para khichi na thakise, aro ki bhabna para etu khichi na aro iman moina ki laga rakhi thakise, aro etu kun thakise, first video upload kura tu kun thakise, aro kinaka khichi na iman moina rakhi thakise, etu apni khan etia janibo, to tai para kobo. Thik ase, thank you. Video te na aina bishi lamba hoi jaise. Etu karne aji to moi la face bi loi kena aina ase de. To apni khan morom para skip nukuri na sai thakibi. Morom para. To adha adhi saile nejanibo, etu karne koi ase. To bishi lamba kotha nukuribo alag te. Etia point te ahibo. To moi ekta video loi kena thakise. Etu ki laga thakise koile to, ami khan laga church te, Konyak Baptist Church te, youth director nimite ekta sister thakise de. To tai chuti ja time te, tai laga, tai karne farewell loise. To etu time te, etu din te to moi bi church te attend kurina thakise de. Kun hoile bi chuti kura time te to, kiba ekta to koi to na, etu la koa time te thakise. To tai iman mon bikhai kena nohoile iman mon morom lagi kena, suku pani olai kena, tai ekta mon bikhai na kotha kura laga ekta din thakise tai laga. Video olop lobo koina moi video loi kena thakise de. To etu video to moi ghor te ghurai kena to ekbar saise. Ghor manu khan ke bi, "Aya, eneka kotha kurise, oh, sabi," koina moi dikhaise. To ghor manu moikhan bi, "Aya, hosa bi ase," koina ekbar saise etu din te chuti kurina aha piche te. Moi etu laga video tu 5 months moi pura rakhi thakise. Eneka rakhi thaka tu tai tu achanak eneka muri jaise. Eneka koina hunise. Etu para tu moi la side te moi jun ek din tai murise koina huna din te moi jun para etu video tu moi ke ase tu tai koi thaka la video tu tai laga video thakibo de, aya, namura nishina lagi ase koina moi jun ekbar saise de. Ekbar sa time te bishi mon bikhaise de, ki misa hobo, ekdam mon bikhaise, ekdam mon bikhaise. Etu piche te tu moi la side te log hoise, "Oi, sade, etu video tu harai dibole mon nai o. Phone ke rakhile tu harai jabo." Etu manu khan tu YouTube te hali na rakhe. To etu nishina apni bi pare na napare? Ami to eku najane de. Eneka koise de. Etu time te to YouTube te hali kena rakha to kineka hali, kineka kore, eku najane moi. Hoile bi moi koise, moi la sade ke, "Etu video to harai dibole mon nai. Etu karne apni bi jane na najane, apni hali kena rakhi thakibi. Naharai dibole karne," koi kena moi etu video to moi la sade logote dia laga thakise. Etu para, yate para to hoile moi la sade para kineka hali kena thakise, to yate para tai para kobo. Etu tai para etu bishi mon bikha laga. Ami bi etu tai para iman etu video tu aro etu muri ja tu le, youth director to Yaili thakise, apnan bishi bhag para jani na thakibo. To tai Mokokchung te enaka bishi sal youth director kam kurise. Ena kam kuri kena tai etu sati hoi kena church para ena chuti loise. Etu time te tai khichi na rakha ase, tai laga farewell din te. To farewell din te tai soku pani ulai kena kotha kura, apni khan video te jai kena check kuribo paribo. First video te thakibo, apni khan check kuribole paribo. To tai ena kandi kena, enaka mon bikai kena koa laga kotha thaka karne, tai etu lamba rakhise. To lamba rakha piche te achanak shadi kuri na eni 5-6 month naga hobo naki, ena hoina shadi kuri na to tai to bimar hoina murise. To etu muri ja piche te tai enaka video tu dekhaise moi ke. To bishi morom lagise enaka. Aru etu video tu harai dibole mon nai, manu tu murise. Mura piche te video tu harai dibole mon nai. Etu para, "Aya, etu tu hoile kismat bhal ase," koi kena, kinaka kuribo na, ena bhabna kuri kena, "Ai, etu tu hoile YouTube te tu hoile, YouTube te hala tu kitia bi naharai," koise video tu. Anytime thaki koise. To phone aro memory te rakha tu hoile phone biya hoi jai, nohole ba memory biya hoi jai, to harai jai. Enaka ase, moikhan sab para jane. Aro YouTube te tu naharai koa karne, etu tu thik ase, etu bhabna kuri kena moi, acha, to etu tu hoile YouTube te hali kena rakhibo koi na, moi para tai logote Xender para loise, Xender para loi kena moi aro YouTube te, ini YouTube laga bi etu time te tu moi PKM naga bi likhi na thaka nai. Ini plainly thakise YouTube tu, eku vlog bona nai. Etia tu hoile mane PKM Naga channel thakibo, etu time te YouTube te PKM Naga enaka likha nai. To last te enaka time te enaka kuri kena moi jun video tu upload kuri na rakhise. Rakha tu 10,000 plus, 10,000K enaka para sai kena paise. To sai kena pa para, aya, etu tu bishi sai ase to YouTube te enaka 10,000K tu bishi para saise etu. Ena thaka para tu, etu tu hoile moi jun tu YouTube hi shuru kuribo ne, YouTube banabo ne koina. Etu time te poisa earn kuribo la, poisa kamabo laga enaka najani na thakise de. Ena hoina hali kena rakhise. To apni khan first video te apni khan jai kena sabo paribo. Bishi sal hoise, apni khan dikhi thakibo, sabi kiman sal hoise join kuri kena apni khan para etu clearly dikhi ase. Moi jun la video tu hoile mane naharai kena ki ki ne ki monjo ase, ki video banabo, misa misi laga hoile bi enaka hali thakibo. Aro naharaibo karne koi kena moi jun la focus tu etu thakise. To ajikali tu sab manu YouTube te earn kuri enaka bishi interest hoi ase. To moi jun bi interest hoi ase, ek din tu poisa ahibo niki koi kena. To apni khan para support kuri thakibi full, aro share bi kuri thakibi. Sai nohoi kena subscribe bi kuri rakhibi morom para. Aro kun kun sai ase etu video te apni khan ke bishi thanks di ase de koi kena iman tak tu kotha kuri di ase. Thank you. Bye bye.